My heart starts bleeding as I share this feeling. O le hakwela pelo ya ka. Ke kopa ka tsa hao di tsebe o gaketse, mapinapina a pelo hanyane ke o khatsetse, ha ke nagana ka wena maikutlo a tsepama, moya go gafetsa eno setsa marama, ke itshetlile ka wena, morati wa nkawa o ka sekama, o hakwela pelo ya ka. Ha o ke o kgathale morati wa, ke botsa go ba o matha o sa qete mohopolong wa ka, kelelong ya ka o se thethefatse, go ba le ka se dikele ke sonagane ka wena letsatsi, ke a o rata ngwana botle ba tsomong, a o saka sila tsatsi, o hakwela pelo ya ka. Nka se o tshepise mahodimo le mafatshe, empa pelo ya hao nka se lesia wa fatshe, ke o tshepisa ho itshwara jwalo ka kgalase, ho ba ho bua nnete ngwana bathong kenya motlakase, o fatsela ka sebopehong sa motho, ho utlwisa bohloko e tla be le ho hloka botho, ho ba o hakwela pelo ya ka. Nkadime wa bobedi wa le letshehadi, ke lekanye palamonwana wa ntate Nkuzo moradi, ho ba kgomo di tletse lesaka tsa mahadi, ke ikemiseditse ho etsa wa ka mofumahadi, toro ya ka ka wena ngwana batho ke e kgolohadi, o le hakwela pelo ya ka. My heart stops bleeding as I stop speaking.